Pana ye? Te, pana eza étage wana kuna omona basoda batonga. Tozosala bato bakonzi. Ah, wana ekomi wapi? Ba adeptes na ye wana, moto akoyebisa bino eza Général Kasongo. Oye koyebisa bino bolema malembe, botosa mpenza période oyo ya coronavirus, bakotosa mibeko, yango ba groupement. Bomema malembe boya awa, bomata na bus. Moto na moto bozongisa na ndako na ye. Tokoyebisa bino na malembe, bobima, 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 bobima na malembe, bino moko boya awa. Toye kosala mosala. Boya, tolingi mobulu te, tolingi makambo ya lacrymogène te, tolingi makambo ya violence te. Oyo eza sommation, tozoyebisa bino na malembe. Soki boboyi na malembe, tokosala sikoyo oyo l'État asengeli asala. Bozali na 10 minutes ya kobima awa. Bobima na malembe, moto na moto akende epai na ye. Bakonzi balobi boye. Mbuta, baluka mbuta. Ngai Général Kasongo, commandant ville ya Kinshasa. Bomona ngai nanu awa te, mbala ya liboso bomona ngai liboso na bino. Boye te? Naye mpo na kimia. Naye mpo na mobulu te. Message eza obele moko. Mutu na mutu alongwa, akota na bus, bamema ye na mboka na ye. Tolingi makila ya bato etanga te, tolingi mutu moko azoka te. Ezala bino, ezala bato mosusu. Toza na période ya coronavirus, baboyi ba attroupement. Mokonzi ya mboka asalaki ordonnance. Bakonzi, ministre intérieur na bamosusu basalaki ba arrêté mpo na ba attroupement. Alors, mpo na yango, bokotika mokonzi na bino na bato ndambo, ata 10 personnes bakokengela ye. Bamosusu bakozonga, bamati na ba bus, tomemi bango na bamboka na bango. Na kimia, na mobulu te. Te, la force reste à la loi. Soki bosali yango te, tokoleka na vitesse supérieure. Bakotia maboko. Mpo na yango, topesi bino 10 minutes. 10 minutes, bosolola, bopesa biso eyano. Topesi bino 10 minutes, bo se préparer, mpo tokende na bino malembe malembe, moto na moto tozongisa ye na mboka na ye. Toyokani? Ba voisins, ba voisins, ba voisins, ba voisins. Oh! Mutuka wana ezokende wapi? Oui, justement, nous attendons. Aboma mpe climatiseur. Parce que climatiseur ebendaka mpe mopepe, mopepe wana ezalaka mopepe pollué. Na ba climatiseur. Awa balabala eza te. Pem, pem, pem. Voilà. Longola trace, longola trace. Longola trace, longola trace. Alambi, go, go. Voilà, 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 voilà. Tika milinga. Mabanga ekosila bango, mabanga. Mema bwe, mema bwe. Kobeta te. Tala kuna, tala mutuka. Kobeta te. Kobeta te. Mulongo, mulongo. Boya na mulongo. Boya. Tu filmes? Boye, boye. Epa général, tata boye, tata boye. Boye, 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 boye. Tata boye, tata boye, boye, boye. Boye, tata boye. Ba détenus, ba détenus. Grand maître aza wapi? Grand maître aza wapi? Maître aza wapi? Ah, ana kati côté nini? Ngai awa nakoteli ye déjà. Nakoti déjà na mabe. Bobeta bango te, botika. Botika, botika. Obeta te, tika ye. Tala ngai, nalobaki te toza bandeko. Nayebisaki bino toza bandeko. Toza Bakongo te. Tala. Na liboko. Oyebi yo. Babeta mwana mobali. Moi, chance eza mabali. Laissez la presse, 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 laissez la presse. Fongola te, fongola, filmer ye. Filmer ye, tika filmer ye. Longola filmer, longola. Commandant compagnie na biso azonga. Sindani. Yeyo basela kuna.